Jo, an d'Sitcom ass och e gutt Stéchwuert. Et ass eréischt fir déi zweete Kéier iwwerhaapt, datt et esou eppes hei zu Lëtzebuerg gëtt, eng Sitcom. No Weem sees de? D'lescht Joer geet et muer den Owend um 7 Auer lass mat Come Back, där neier Lëtzebuerger Sitcom. Et ass en ganz neit Konzept, nei Dekoren an ganz nei Acteuren. Eng ganz jonk Ekipp, souwuel an der Produktioun wéi virun der Kamera. Wéi d'Rolle verdeelt sinn an ëm wat et iwwerhaapt geet, seet iech den Dan Wiroth. Come Back ass eng modern, transmedial, dynamesch, jonk Sitcom. Gëtt awer och zimlech dramatesch. Eng Wett ass eng Wett. Nee, Mamm, ech gi, ech gi blann! Eng Sitcom ass do fir ze laachen. Wäert bestëmmt net langweileg ginn. Momentan kennt ee vun der Lëtzebuerger Sitcom just dëst, awer ugaang ass alles vill méi fréi. Iwwer de Summer gouf d'Bouneweger Stuff dann fir déi nei Sitcom komplett transforméiert. D'Bouneweger Stuff war schonns e Café am Joer 1903. Déi leschten 30 Joer huet sech awer allerdéngs hei net méi vill geännert. Elo kritt de Café an och den Dekor vun der Sitcom e ganz neit Kleed. Mir hunn de falsche Plafong erausgerappt, mir hunn d'ganz Holz vun de Wänn vun de Wänn erofgeholl, d'Tapéite erofgeholl, mer sinn am gaangen de Buedem frësch ze maachen, mir maachen eng nei Kichen dran. Zwee Méint méi spéit ass de Café endlech fäerdeg an och de ganzen Dekor. Zënter 7 Deeg gëtt elo all Dag fläisseg gedréint. D'Sitcom wëllt sech modern, interaktiv an dynamesch. D'Tournagë sinn ëmmer an der selwechter Woch wéi d'Diffusioun, fir ganz no bei der Aktualitéit ze sinn. De Spectateur soll agebonne ginn, andeems hie mat der Ekipp kommunizéiert, iwwer Facebook oder och nach hautno an der Bouneweger Stuff. Bei eis an der Sitcom geet et ëm 3 Jonker, d'Sophie, de Jacques an de Pit. déi an enger Nuecht, wou se e bëssen ze vill gedronk hunn, duerch ëm d'Haiser zéien an eng Wett wäerte maachen, déi se iwwer 24 Episoden net wäerte vergiessen. Gedréint gëtt am ganzen Haus. Ënnen ass de Café ee vun deene wichtegsten Dekore vun der Sitcom. De Stack driwwer ass d'Appartement vun den zwee Bridder, wou déi 3 Haaptacteuren an hirer Roll doheem sinn. Moien, ech sinn d'Sophie, ech hunn 19 Joer. Ech sinn de Pit Clemens an ech si vu Bouneweg. Ech sinn de Sak, jiddwereen nennt mech Sak, ech sinn awer am Fong de Jacques Clemens. Ech wunnen zu Bouneweg an elo säit kuerzem zesumme mat zwee Hallefbridder, dem Jacques an dem Pit. Ech ginn am Fong gutt eens mat mengem Brudder, et sinn natierlech heiansdo Diskussiounen, Klengegkeeten. Mir sinn an éischter Linn mol Hallefbridder. Hien ass vill méi pingeleg wéi ech. Also hien ass vill méi an ech liewe gäre bësse méi fräi. Hie mécht hie mécht ganz gäre Wetten, wat mech heiansdo e bëssen bëssen nervt. Ech ech hunn Wetten iwwer alles gär. Ech wette fir alles an déi muss duerchgezu ginn, déi Wett. An dëst ass d'Explikatioun vum Flitzer, deen zënter zwou Wochen uechter d'Stad geeschtert. Op der enger Säit war et fir d'Leit e bëssen, fir de Leit ze weisen, hei kënnt eppes Neies gelaf. Op der anerer Säit ass dat een Deel vun enger Wett. An ech mengen d'Fro déi geet zrëck, Wéi wäit giff Dir goen, fir wann Der eng Wett verluer hutt? Hie sot kee Punkt. D'Geschicht ass linear, geet also all Woch weider. Dat ass mäi Jong. Merci Mamm. Maach eppes aus dengem Liewen, soss gëss nach Banker. Den Szenario ass en Mix tëschent der Lëtzebuerger Aktualitéit, sengen Traditiounen, Klischeeën, awer och den perséinlechen Erfarungen, déi d'Acteuren an hirer Roll erliewen. Virun enger Zäit hunn ech mat mengem Frënd Schluss gemaach an, jo, oder éischter hie mat mir. D'Sophie, d'Sophie ass e ganz léift Meedchen, dat kennen ech vu klengem un. An ech sinn e bësse verléift an hatt. Ech géif soen, de Sak ass e gudden. Hien ass ëmmer op der Sich no der Fra vum Liewen, mee e fënnt se iergendwéi net. E verléift sech all Dag erëm an en neit, awer se lafen alleguerte fort. Ech weess net, wéi dat ka sinn. Iergendeppes maachen ech do falsch. Ech ginn elo fort an iwwerloossen Iech den Appartement. Mee Dir musst mir endlech beweisen, dass Der erwuesse sidd. Jo, dass am Fong, dass hatt eis elo deen, dee Café hei iwwerlooss huet an d'Wunneng, hatt ass an den Éislek gaangen an en Tipi wunnen, ass quasi esou eng, esou wéi bei den Indianer, esou eppes Rituelles, fir eben Mann ze ginn. Voilà, dat ass esou, dat ass eng méi esoteresch Fra. Soss kommen ech zeréck an Dir schloft erëm am selwechten Zëmmer. Was geschitt? Wou sinn ech? Chut, schlof weider. Madame Clemens. Ech sinn nach net fäerdeg. D'Sophie kann zimlech tollpatscheg sinn. D'Sophie, dat ass elo, dat ass elo bei eis geplënnert an hatt léisst iwwerall seng Saache bësse leien. Et ass komesch esou seng, esou, esou Fraen-Saachen an der Toilette ze hunn an am Buedzëmmer an esou weider. Hatt ass och dat, wat u sech déi meescht, wat esou d'Grupp zesummenhält. Iwwer déi nächste Méint wäerten dës Personnagen dann mat all hire Problemer an all hire Qualitéiten evoluéieren an am Fong kann ee just nach gespaant sinn, wouhinner d'Ekipp vum Comeback de Spectateur wäert hiféieren. Gëtt zimlech interessant, gëtt witzeg op verschiddene Momenter wierklech, gëtt awer och zimlech dramatesch. Et fléissen och vill Tréinen, jo. Eng Achterbunn vun immens ville Gefiller. Et schwankt ëmmer sou hin an hier, et wäert bestëmmt net langweileg ginn. Wéi am richtege Liewen also. Wéi d'Kolleege vun der Press d'Avant-Première de Moien fonnt hunn, weise mer iech herno am Journal.